Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ats-tsalisata asyrata. Wal maqalatu ats-tsalisata asyrata. Utai makalah kang kaping 16. An Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Qaryatun siji perkampungan ning pura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin kabudut tahun 215. Kalau bolak-balik matur ya pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa fathah. Mulane dene Quran inni ra'aitu ahada asyara kaukaban. Wonten malih alaiha tis'ata asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni ra'aitu ahada asyaron atau ahada asyarin. Tapi teng Quran apa inni ra'aitu ahada asyaron. Wa ahada asyaron ngantos tis'ata asyaron mabni napa fathah. Misalnya langsung maca rofa ya bareng, berarti kreatif. Aja kok terus mbok sangka kono bodho kowe alim. Lah kowe alim ya lagi diterangno kok. Biasa wae nang wong kula sing alim ora salah biasa. Jeneng gone manusa iki gone napa? Salah biasa. Mangkele wis salah kok mlete lah iku kula kadang. Dadi biasa wae ngono. Annahu sak temene Abu Sulaiman Ad-Darani iku kala iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalam munajat. Munajat bebisian ma'wa taala serta Allah taala. Terus tiyang gadah kathah dados wali mergi pas bebisian mbek Allah bener. Paling enggak dibenarkan pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utaliban nakabi afi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nah jenengan nuntut kula bidambi lan sebab dosa ingsun. La'at luban naka yektine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan biafika kelawan nyepurane panjenengan. Jadi kena muni ngono perkara. Niki kalamul majdzubin maksudnya dawuh yang sing nabi napa. Nah ora ya bae-bae jatah. Gusti nek jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepura ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepura nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi wonten yo perkara. Tapi nek kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan yo oleh ini niru-niru ngono ae. Ya sampeyan saya kita bedhei sifat permanene manusa yo dosa salah. Sifat permanene pangeran niku nyepura. Jadi ada jenengan nuntut kula perkara dosa jenengan ki kula tuntut tenan ta ora di sifat ghafur. Lah nek tenan ngene wae kok perkara dosa ngene wae kok ana ndonga ngono iku ya ana la in talabtani bi dzambi la adlubannaka napa bi afi. La in talabtani lamun nuntut panjenengan mutolabai nuntutne ingsun bidambi lan dosa ingsun la atubana kene nuntut ingsun ka ing panjenengan di Afrika kelawan sifat nyepurane panjenengan mergo li anna maghfirataka krana sak temene pangepurane jenengan iku mesti ausa luwih jembar luwih luas min dunubi dibanding pira-pira dosa ingsun iku jenenge kalamul majdzubin apa kalamul apa majdzubin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majdzubin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Dia di fikih dibabkan di bab takzir. Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di Satohatus Sufiyah. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risalah Al-Qusyariyah itu ada bab khusus jenis Satohatus Sufiyah. Terjemahan bebas itu gremenge ngomong sufi. Gremeng itu ya nak tepak ya jos, nak tepak ya sarap. Karena ndelok wong, ndelok apa? Oh, dari tepak napa? Apa? Tepak-tepakan satu hat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok Z. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun di syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi imam atau waliul amri boleh napa? Mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Al-Qusyariyah, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal, tapi rawleh jadi statement itu boleh jadi aturan apa syariat, ya aturan apa
syariat. Kaya ngoten niku parah tenan kados niki la in talaqtani bi dzambi la atubanaka bi afi. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut iki. Wis sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki. Balane Nabi Musa sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu yang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lho bangsa wong ngoten-ngoten niku. Pokoke bangsa wong napa wong daerah Syam itu daerah Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku pacekle udan. Pacekle udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku lalar dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ana mandi. Mergo di antara umatnya ono inna fihim namaman. Mergo ono sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa, gampang toh Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pengiran jawab lucu. Aku ngaramno adu-adu, aku nak kodo jadi adu-adu. Jadi pengiran dia sendiri. Aku ngaramno adu-adu. Lah nak ngadakno wonge sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu. Terus ikut, aku yo mau kodo wae, dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Nah terus putih Gusti agak sida udan yo ora sida mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kodo moh aku ngaramno. Ane kata tiang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane yo nanti kandhano sing kodo yo. Walhasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek. Oh ireng iki. Tapi nak dungo itu mati. Sekolah hasil singkat cerita ketemu Nabi Musa binurin minallah. Terus sing sitok roy ngangge nur, sing sitok ngangge roy ngangge nur. Udah nanti kenalan. Terus cerita terus kena apa Nabi Musa kok medhi aku. Aku dikongkon pangeran kowe kon njaluk udan. Njaluk udan ngene ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu nganti udan ya ora pokekno. Wae cangkeme melek mugo ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong? Lho maksiate tiyang-tiyang ora madharati jenengan. Wong barang ra madharati ora penting jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu madharat enggak bagi Allah. Enggak. Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, loh maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan tidak terganggu. Barang tidak penting, jangan pertimbang. Ayo nang hujan, hujan langsung. Jadi orang itu jadi kalah mulai dihidupin, apa? Tapi anu toleh, tapi mau stres ngono wae. Terus jadi hujan. Mau video kelas, apa? Jadi ngomongan ini Mas Tudin. La in talaqtani bi dzambi la atlubannaka bi afi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, harusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat jenengan rasido. Oh, bukan fair apa? Jadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, itu gak fair, harus podo-podo sido, podo-podo permanen, kulo salah, ya oke, kulo salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno, padahal nak diterapno kan just menurut enggak, kayak gerakan jamaah nuntut pangeran gak sido istighosah walain tolabtani, lan nampun nuntut panjenengan ni ingsun, dibukhli sebab medhit ingsun. Misale dimanil wajibi sebab nyegah barang wajib. Misale jenengan nyalano kula mergo ra zakat misal. Auman isa ini utawa sebab kula ngalang-alangi wong sing njaluk mimma sing perkara. Fadula kang luweh apa ma inti ana ing sisi ingsun. La'at lubannaka. Yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khoika kelan lomo panjenengan. Ai bikaromika tegese kelan sifat lomo panjenengan. Nah jenengan nuntut kula nyalakno kula mergo kula medhit. Pancen kula menungso pantese di medhit bareng. Artinya kula ora di sifat lomo wajar kula timba menungso. Tapi nak jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara pangeran kok sifate batal. Baru
Repot. Walain adkhaltanin nar. Lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annara ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbartu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Di anni lan sak temene ingsun iku uhibbu, iku seneng sapa ingsun kae. Jadi maksudnya salah masuk. Salah masuk. Jenengan ada nglebokno kula neraka. Tak umur teng tiang-tiang. Kula nu seneng jenengan kok tetep mlebu neraka. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang repot. Ya itu boleh. Saya punya kitab Masyra'ur Rawi, itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan Sa'alim Abdul Haddad itu pegangannya kitab Al-Masyra'ur Rawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Haddad itu, Habib Abdul Haddad itu kitab Masyra'ur Rawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh dia seneng guyon, rileks, maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Istaharat bidu abah itu ya rileks dia sering guyon, sering gejol-gejolkan. Itu di antara munajatnya bilang gini. Ya Allah, jika saya masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka. Dan akan saya katakan ini loh hukum yang aneh. Masa orang melafalkan la ilaha illallah masih masuk neraka? Neraka itu goblok ya, kalimat la ilaha illallah kok diobong. Itu wong ora sopan maksudnya ora sopan. Itu ada syiddatul hira. Mereka sangat-sangat mencintai Allah, sangat mencintai kalimat thayyibah. Mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malik ilmu neraka itu aneh. Awas kena ilmu neraka. Wong aneh berarti kena. Saya punya analogi begini, ini rungono tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum. Bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya heboh, napa? Misalnya sampean tak bedheki. Ini mushaf ya. Mushaf itu Quran itu cara bahasa Indonesia Quran. Cara bahasa bener itu namanya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad murtad apa enggak? Enggak, jawab saja. Murtad kan? Atau dilecehkan? Wes Mustafa, jenggotlah khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf murtad orang. Murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham. Rokok kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriai mushaf, semua yang bentuknya istighfar, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu. Dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka. Ini bukan urusan gue sentimen Ki Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Tidak seperti itu. Gue iso bayang nono malaikat, wani nyaduk mushaf. Tidak bayangkan saja. Gue iso gak, gue waras loh, tak waras. Gue iso gak bayang nono malaikat sing terhormat iku. Terus raro aturan nganti nyadui mushaf. Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak gue iso bayang nono orang. Mboten sakit. Malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyadui wong hafal Quran. Piye dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur, sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir. Ada orang hafal surat Tabarok tapi budik loh. Mbok budik biar ora. Mau bedik dhisik wis saiki ku nemen saiki masalahe ngono apa padakno berhubung cerita dhisik bedik terus padakno kabeh bedik saiki wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik saiki 800 miliar orang bedik. Dadi bedik dhisik wis saiki ku gitu. Wong dhisik ku ning perapatan ndok wong wedok wis bedik. Saiki kelas klabing wis biasa. Dadi ukuran bedik iku padakno. Walhasil malaikat Mungkar Nakir sesuai prosedur orangnya tapi diantemi. Jotosi. Terkenalnya dia digodol dari wong nak diduduk wajur kok sawalang-walang. Ora usah takok godone tuku ning ndi duwe kok tuku barang wis duwe kok tuku barang. Nah terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus ganteng. Kamu tahu saya siapa? Ada jelmaan. Saya tahu kamu adalah kalamu.
Ya sudah kalau saya kalah muak, karena kenapa kamu berani memukul saya? Dari Mungkar Nakir, saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus mukul. Dari surat Tabar tadi. Tapi saya ada di dadanya, kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalammu. Bingung mereka. Yo aku yo ora wani nak aku ambek wonge. Tapi aku nang kono. Wes pokoke bantah-bantahan terus dari surat Tabar. Wes ngene. Kowe ora ngarai iso ndek keputusan, nek lapor pangeran. Yo lapor. Bareng lapor pangeran, maka nakir kondo, ini ada problem mesti cerita. Ini ada problem. Kan di luar dugaan ini ada sedikit problem. Orang ini tak seksa gak mau yang melindungi surat Tabar. Di situ hanya satu surat Tabar. Mau cari riwayat kulhu saya sebetulnya kata Rasulullah. Tapi riwayatnya kabeh Tabar kok genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya ini riwayat itu kulhu saja supaya lebih mudah Pak. Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarak Mustafa serata mikir. Sudah mati setelah aku Mas yo. Jadi misalnya mati Senin, Ahad store. Bukan store kesuwen lali nek. Ya, mati Senin store apa? Ahad, kok saiki kok ben lali, mantokno anak semua lali deh. Wis bantah-bantah semater pangeran. Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya, punya kesibukan tetap ngaji saya, sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya, anni min kitabik. Aku atuk ora sebagai kitab buka ya. Kemen, aku ora usah dadi surat Tabar. Wis dadi makhluk biasa, ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren ra iso nyafaati ya apa? Tiang iki. Terus Allah ngendikan, wis wong iku wekmu. Disafaati hatta dakhalal. Sehingga disebut yaitu ala sirati nur satrus ilal jannati nabo rafiqa wa minan nari sitrau wa hijab. Al-Qur'an itu minan nari sitrau wa hijab. Logikanya seperti itu. Jika normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono Allah itu jengke ra usah wedi wa innan nar lam taqul asar sujud. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika cerita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan wa innan nar lam taqul asar sujud. Tapi neraka ora wani mangan asar. Nah kemudian asar sujud itu kata sebagian ulama bathuk, mergo rata-rata bathuk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Dari Imam Nawawi yang ngarang kitab Masmu itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan 7 anggota, yaitu 2 tangan, 2 rukbaten, 2 kodamin. Harusnya jangan hanya bathuk, tapi ya bathuk, yaden, rukbaten, kodamin anggota 7. Lah anggota 7 wae iso ngadeg mergo anggota yang lain kudune yo kabeh. Pokoke malah hasil itu gak sido. Malah hasil itu gak sido. Wah cocok banget. Lha semacam cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majidubin ya. Ini entah jadi syariat tanda terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majidubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isek sama Allah berontok. Kadang ya jatah. Masyhur itu ngendikannya yang arang Burda itu. Seperti ini ketika muji ayatul Rahman itu. Ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Oke, kalau wajah gitu. Intlat luha kifatan min harina rilato atfa taharrolado min wiridi hasyami. Intlat lu lamun moco siroha ing ayatir Rahman. Maknanya Quran. Beliau pakai dhamir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani qadiyat al-kursi. Pokoknya dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat ya. Atas tenggene juz pinten selikur ge sing bal dua ayatum bayyinatum fi suduril ladina utul ilm. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman manane Quran. Khifatan krana wedi min harrinari lado sangka panase neraka lado. Intas tuha khifatan min harrinari lado mesti atfakta mesti mateni sira. Ora kok mungkin mateni atfakta mongko mateni sira harrolado ing panase neraka lado. Kowe nek wedi neraka gampang, wacana Quran mati.
Wah itu logikanya seperti itu. Kalau kita haram nginjak mushaf, kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah. Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada ini kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurrahul hadis para pensarah masalahnya Allah ngasep proyek kowe tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bola. Ning dunia semaan lancar, bareng yang akhirat. Iku problemnya pengiran aku kurang pasal, apa nyiksa wong apal Quran gampang wae. Dites. Bola. Tabarakalladzi bi yadihi mulku wa huwa semandek. Apa? Wala kulli shay'in khabir, rokok ganti kok. Qadir kok ganti khabir, tau kok. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Apa terus? Oh. Lalu setor karepe guru kadang luntir meneng karepe pangeran. Malah meriang, malah apa? Nah, semulane pangeran tak kurang coro, makanya kayak donga supaya Quran gak lali, mergo nak lali perkara. Asal gak lali aja nih aman. Tapi sing jamin rak lali ku sapa buat ini di akhir wal asri. Lagi falahum ajrun ghairu mamnun wis ilal ladina amaru wa bisadaqati wa sabila. Yang mau Yasin sing ingkar selesai itu komitin gurilah ya komitin. Ban kok kembali lagi. Kita mau cek Quran itu yang Papua mau coba Pancasila. 1. Pancasila. 2. Ketuhanan yang Maha Esa. 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Itu kisah nyata. Meskipun oknum tapi orang terakhir tiba-tiba Pancasila dosa nomor. Pancasila 1, 2, 3. Oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering sosialisasi P4 itu. Ya, orang Papua itu ditanya, apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Dikira kayak gitu terang. Loh, saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, tentu yang pedalaman. Saya lihat TV pas sama anak saya sama Hasan tuh. Ya kayak kemerdekaan gini sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua anak SD ditanya, bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah Pak, itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa jadi milik? Milik sekolahan Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener di tim sosialisasi apa? Mustafa Barang itu dilatih, mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa Mas? Oh Mas? Boleh hikmah terus? Nanti soal Indonesia. Aku semua ngalim kiai apal Mas. Sembrono kan orang. Nomor 5. Keliru. Keadilan sosial. Iki kudu didaftar, kudu di briefing. Warai kok Zi Fauzi iki Mustafa. Keadilan sosial. Ora kudu apal mau ngawur. Bagi seluruh. Dene oleh mau bagi tok ora sak seluruh. Ora adil ora oleh. Paham ya, terus napa kalamul majdzubin. Ya napa kalamul majdzubin itu tidak bisa jadi syariat sehingga di fikih dibabkan ada bab taksir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdun Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang enggak terkendali.
Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, dan itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran, gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir, kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulullah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja, Mustafa itu misalnya nyon sewu copet, bareng sampai tak jotosi, terus dia mau Quran melebu masjid. Karena hormatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jotosi copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran itu baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Makanya jari Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dungan ini, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan, hada jaza'u man qala la ilaha illallah iki lho, walese wong maca la ilaha illallah ternyata tetap lebu neraka piye jasa. Lah kenapa wani jajal, Bos? Tapi problemnya nek bakat lebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye gitu. Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampai tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah malah nirokno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kula suwun uripku sing yakin mbek hukmu wa wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin nek hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil qiyamah. Sebenarnya kalau iman nggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman itu ada tempatnya. Yang jelas nggak neraka. Kita harus yakin, nul yakin. Problem kita adalah bisa nggak kita jaga iman. Makanya dulu hanya wali-wali dulu. Yang penting nggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbih nggak, ditetapkan nggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan loh, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini masih ngombe duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi uripem sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nak duit iki penting. Bisa milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata wakal lah, penting dia duit. Saya ono wong lho Mas ngomongi kowe, mos kowe sesuk kita kayak sak miliar, tapi kira usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Hampir rata kayak sak miliar, tapi kita tawakal. Aku tawakal boleh cilik nyatane kok ngene-ngene wae. Iki duit sak miliar real. Wes milah duit. Kafir. Bagaimana mungkin duit sak miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Allah di langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real, sing dhuwit sak miliar gaweane manusa mau dicetak peruri mbok anggap real mongko ta. Masalahnya kowe sebenarnya ning akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngaji Islam Taufik kok masuk ini Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sebelum ngotok ana gunane. Muga-muga pangeran maklumi mergo stres ki mangane. Kadang-kadang kita diseluk stres kudune bangga. Ada kelebihannya, kita ada salah saat salah. Paham ya? Piye-piye majnun ora kena hukum. Jadi kan ajaran stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah gak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indah Allah itu masalah. Tapi nak stres kan enggak. Enak di stres juga. Soal latihan ngaji guys, soal ngenten iki jenenge kalamul majdzubin ini. Ono sing islano syatohatus sufyan apa.
Satohatus Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al-Junaidi itu nak wiridan ngeten. Mulai jeeling. Nak nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumah samu wiridane terus mesti astagfirullah. Dan wali-wali ini punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al-Bustami. Kalau wiridan ngeten. Ya Allah, hadza farahidika ma'al khaufi minka. Fa kaifa farahidika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi teng donya ya jek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menamuni wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya ora, SMS ya ora, merek HP ya ora, ana warung baru. Roh menamuni wedi neraka tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap enggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata barang. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare Abi Yazid Al-Bustami. Meskipun saya takut jenengan, tetep teng donya niku seneng. Hadza farahidika ma'al khaufi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa seneng. Fakih fafarohibika ma'al amni minka. Koyok nopo senengi kulo jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah ada ketakutan lagi. Itu maksudnya mun jadi ahli nopo. Koyok Mustafa kan gak jelas dari swarga dan roh. Nyatanya mundonya ya seneng. Kulo nggih seneng, sampean kabeh ya seneng. Guyu gojlokan guyu biyan rera karuan. Padahal ora jelas ahli swarga. Utang akeh ra jelas iso nyaur ya. Tenang napa? Lha iku nek Abu Yazid dadi sebabe wali ya Allah, cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di Hikam, kitab Hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau apa? Al ibaratu qutun li'ailatil mustami'in. Kalau balen malih. Al ibarat qutun li'ailatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab Hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampean rata-rata itu dosa gede. Meskipun mungkin langsung zina langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampeyan saiki misale dosa nang mulai balik nganti saiki, cara dikumpul wis. Sak Gunung Semeru, Mas. Lah misale watu sak mene. Misale delok rondo iku sak gegem. Nak prawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya de bojo, macam-macam paling gede. Luwih lah sak kontainer pokoknya mergo wal muhsanatu minan nisa pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gede itu Nabi zi'an zaniya khalilata jari. Apa meneh bojone tangga luwih dhuwur meneh. Dadi paling dhuwur maksud bojone tangga, bojone wong, mbana bojone setan ora aja takon. Kalau nu salah dadi wong alim tau kalah gede kan ya Gus dosa apa sing digedhengi Allah digedhengi setan. Mestine yang berdosa kan setan seneng. Iku gak dosa apa digedhengi Allah digedhengi setan. Apa nyelingkuhi bojone setan. Allah yo ora seneng. Setan yo ora seneng cangkemmu. Lah iku nak bojone wong yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku sesak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya di bojo sekolah, misalnya diceritani tanggamu iku konaah sing lanang larat lan tetep setia. Ngelem ning atine ngelem bojone wong, bojomu dhewe nyek nasib di bojone. Masalahe pengiran nyatet ae. Kowe menamuni nasib iki dicatet. Jae lha ira nampa kodok-kodok tulis. Pirang gunung. Ayo, terus pangeran marai wiridan ora ra duwe muni astagfirullah ta apa. Kowe malah wiridan aduh nasib. Kowe ora trimo bid'ah Kang, mana ada wiridan kok aduh nasib. Lah wiridan sering aduh ta muni Allah.
Aduh ada lagi ya itu semalan rokok tok. Oke itu dosa kita kakak. Tapi oleh ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min bahwa maghfirah jenengan tetap luwih gede tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksi ini luwih ekstrim. Wa ayyuki matinil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasauha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Nganti ndek dosa sing alahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Malah wonten makalah al ibaratu qutun li ailatil mustamiin, bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan. Karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi dawuh innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yuqarrir. Allah jek nampa tobat asar wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat dijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumil mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selama saya dhisik preman, saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai piye gitu. Mergo urung isih ditompo nggih. Mulane jogeman salah ibarat, kita tidak boleh salah ibarat. Engko nek sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Mergo ibarat ini yang memandu kita ila yaumil qiyamah. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil qiyamah. Disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa wa kadzdzaba. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar, alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha sabitu wa faruha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar, tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiyah. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil qiyamah. Masih dijamin bi'izni rabbiyah, dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilang nar. Sekali benar dipandu ilang. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana? Yo ngaji. Wong kula sing kecelok ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan lewat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar al-Asqalani pensarah kitab Bukhari, Imam Bukhari terus di sana ada kancingan. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI, penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darane Allah penting ora tahu, namanya duit penting orang barbar. Penting dekat pejabat itu, gue koneksi, gue relasi. Nah, karena pejabat urip loro. Dari malaikat Jibril, aku sing nyekel tuh ya pualik. Ngelem aku rata tahu men ngelem. Dari Mungkar Nakir, awas gak tau ngelem aku tak perkes. Makanya sekali-kali ngelem Mungkar Nakir, penting koneksi bu Mungkar Nakir. Dan coba untuk keringanan. Lo akeh lo, kalau dua ijazah Fatihah nih Mungkar Nakir, Parubin, mau malaikat sing nanti kita masalah. Aku dua ijazah di Fatihah. Apa saudara di swab ya? Di Fatihah terus ben kenal. Engko nak gak kenal kan gak sayang. Jadi sampeyan tak kok kowe ki sapa? Oh sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya iya. Piye tes formalitas. Ada ra kenal dihajuti lho. Ngene wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsahu arafa robba. Mergo nak kenal terbeda, jadi kenal. Lalu jare Abdul Hasan Asadili, aku sebenarnya aram fundro. Wong pangeran ngutang aku ya abdi, maksudnya abdi he kaula. Sopo malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya, he kaula. Mosok pangeran nyeluk kaula aku, kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya itu kualitas. Kan ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan, ayo kembali ke saya, kata Allah, kembali ke saya, ke Tuhan. Kamu hambaku, ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alang? Gak ono. Misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alang.
Aku dibalik Gus Pak. Wah sana kene sik. Padha misalnya kita celuk pangeran Mustofa ini, mungkar nakir wani nyegah. Ini kene sik hisab rombar. Ukur wani kang sekali diceluk pangeran lolos tetep. Mulane ki sampeyan orang-orang masar kudu ganti pangeran celuk. Mustofa. Mesti cancel kabeh. Malaikat mungkar nakir sing semangat mereka kowe. Oh sawani. Ngawur apa celuk pangeran jebuk ndek. Coba kan nakir sampeyan gertak ngono, Bos. Mos. Aku celuk pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampeyan diceluk pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah yuji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa tadkhulul jannah. Wis ora ngarawani mukarna wong sing nyeluk pangeran kok ampe. Ben celok mencet tapi. Kan gak mungkin wan celuk pangeran kok seleh hisab sik. Ora wani yo. Dengan jogeman kowe lali pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk pangeran. Coba pelaksana sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut pangeran. Akhirnya nasuwaha fanasia. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali pangeran. Kena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning dunya lali aku. Kemudian disebut nasuwaha fanasia. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Sari bahak iku kawulaku. Kemudian anti disifati bahak iku seneng aku selesai. Malaikat tunduk wae. Bagaimana mungkin wong diceluk pangeran terus malaikat wani ganduli. Problemnya iki ora diceluk. Wah iki yo perkara. Enake malaikat kowe mesti saenake. Iki ra terdaftar. Ya brak ya malaikat. Ana jogeman kita kena hitop inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti apa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gede dosa nisyanu wa. Mulane Jabe Abdul Hasan Sadzali Abu Yazid kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dzamu minadz dzambi. Lali pangeran luwih gede tinimbang dosa. Karena Allah nganti gak nyebut kowe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kowe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe ning Allah sak kabeh nyebut. Makane fadkuruni napa? Asbab. Itu faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat hutun li ailatil mustami. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kod, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Jogeman yang urip salah ibarat itu. Ojo napa? Saleh kowe anak sekolah kok ranking ya alhamdulillah cung ranking ora ranking wis biasa wae. Alhamdulillah cung koyo umume wong nganti kowe luar biasa malah sekolah orang idiot. Ke bahasa Indonesia yo kacau. Wong pinter koyo Pak Habibie yo wong muni luar biasa. Lah kok wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge luar biasa. Aku bingung nganti bahasa Indonesia. Dadi wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge. Terus wong pinter kok Mustofa jenenge yo. Luar biasa cuma pusing tirar loh. Terus pokoknya kabel disebut apa? Wal maqala as-sabi'ata asyrata te maqala kang kaping 17 iku ngene kila den dawuh apa ngene as'adun nasi te beja-bejane manusa iku man wong lahu kang tetep kedeman kalbun te ati alimun kang alim beja-bejane wong sing atine alim alimu ngertina mine manane ngerti ngene bi annallaha lan satuna wa ta'ala ma'hu sertane man fi ayimo bi indekse ing dalam dindi ning kon kana ana sapa man beja-bejane wong sing tetep ngerti nek Allah iku mirsani dene nomor loro wa badanun lan duwe fisik sabirun kang sabar badan yo fisik sabirun kang sabar ala taati ngatasi taat wal marozi lan biro-biro ujian jamaah erosiah nih diuji ya sabar kontoat ya sabar. Nomor 3 wa qanaatun lan ridho ridon tegese neriman bima lan perkara fil yadi kang ing dalam tangan sedikae pangeran dhewe ditampa mingkis matillah saking bagian Allah taala wa sukunil qalbi lan tenange ati inda adamil ma'lufati nalikane ora anane barang-barang sing di kulinani. Jadi meskipun kulinane nyekel dhuwit ra nyekel dhuwit ya tenang. Kulinane mulai disambut bojo bojone nyanyi ya tenang. Melihat sesuatu yang enggak terbiasa itu tenang. Manane adamil ma'lufat. Hati itu biasa ketika melihat sesuatu yang tidak makluf, tidak dikuli.
Dan ingatan guys sebagai paket bulan Muharram kalau mau coba tafsir ya. Kalau sinau niki mun 2 minggu langkung. Kalau mulai 15 Dzulqa'dah nih ngaji be santri kula piambek kasarang nganti lali jumlah. Biasanya kalau nak Jumat libur ya buatan libur biasa. Bahkan kemarin saya nyari kitab di Surabaya nggak ada. Kalau nu nembe ngaji kilatan Musnadul Imam Asy-Syafi'i, boleh teng Surabaya buatan nanti akhirnya fotokopi mulai tanggal 15 apa? Dzulqa'dah. Ki kula kepengen wulan niki niku dibedakno. Kula tak cerita singkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nabi akhir zaman. Sama saya pikir, mun iki di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi dadekno kenal pangeran, ilmu akal sing dadekno kenal. Sama saya kita bedhe. Kita tahu mikir ngene gak, Mus? Nabi Adam ketika digawe iku roh gak wulan Syawal, wulan Dzulhijjah, gak kira-kira. Pak repot. Jadi Kanjeng Nabi niku pancen normal, ya Nabi akhir zaman iku kudune Nabi Muhammad utawa Nabi Muhammad iku kudune Nabi akhir zaman. Saiki sampeyan iso bayangno. Qabil, Habil, terus Iklimah, Labuda, terus Idris, Nuh, terus Kan'an, terus nganti ya wong pertama kan anggap aja Qabil, Habil ya, terus dibujo ono Iklimah, ono Labuda macam-macam. Kok ulama ya kok doro jenenge wae zaman iku ora ora KTP-ne ya ora ora. File kok ya ora ora jenenge aku kuwun ulama. Ya kok ora nak Qabil ku apa ditokno Labuda. Nak Habil Iklimah kowe kok ora. Tak gumune ulama ku cek roan. Lero iku konti itu file ya ora ono data kependudukan. Ya ora ono menteri dalam negeri macam-macam ya kok roh. Lah ya kok roh. Mone. Kemudian di antara syariat ini kan orang harus haji di musim haji. Orang harus puasa di musim Ramadan. Lalu bulan-bulan ini posisinya zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim itu di mana? Kan nggak mungkin orang bangun pertama jadi manusia kemudian tahu bahwa ini Syawal, ini Dzulqa'dah. Makanya ketika ini cerita ya, betapa Rasulullah itu orang yang luar biasa. Nabi nate cerita bangga di depan para sahabat, "Cung, aku itu sing nemu dina Jumat." Wong Yahudi sakjane kepen nemu dina Jumat, tapi keliru untuk Setu jare Nabi. Wong Nasrani asline kepingine ya untuk Jumat, tapi keliru untuk Ahad, Minggu. Lah sing entuk tenan Jumat itu aku. Mesti aku iku umat Islam. Jadi dina Jumat itu cekel ya ora Kanjeng Nabi, kecekel bener iku ora Kanjeng Nabi. Bulan Dzulhijjah kecekel bener ya ora Kanjeng Nabi pas haji wada. Pas Abu Bakar orang pati bener. Mulane Kanjeng Nabi mau kaji. Mulane ulama darani Nabi kajine ditunda-tunda mergo ngenteni bulan iku bener. Mergo tahu di kamuflase, napa? Direkayasa, tahu ditipu-tipu mbek wong-wong jahiliyah. Ini disebut inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Terus dzalikat dinul qayyim. Nah, kalender wis 12 wulan, kemudian Dzulhijjah itu pada tempatnya. Dzulqa'dah ya pada tempatnya, Muharram pada tempatnya. Iku engko Muhammad kekasihku lagi kaji. Jadi kajinya Abu Bakar lan sedurunge iku mau nyerempet, tapi tetap salah ya, tetap salah kaji. Tapi digawe pangeran jangan nyerempet dong. Mergo pangeran apa gawe kaji sempurna khusus kaji. Nah, pas Kanjeng Nabi haji wada Nabi pidato, inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Saiki zaman wis muter balik seperti semula, wis kalender iki wis bener. Kalender iki wis muter meneh. Saiki wis bar ditinggal Kanjeng Nabi, ya rada salah meneh. Tapi ra aja dadi pikiran, cara fikih sah. Kira tau mikir ngono, manjen ge wong sufi. Misalnya ngene tak bedheki Mus ya. Mustofa ya khusyuk. Kene khusyuk ora gak pati mikir. Jadi cara Mustofa kok ditedir kelar kaji, wukuf ning Arafah sementing ndonga. Ndonga muga disebadani dongane ngono tok. Nak kula sing wukuf mesti kecangkeman, wong alim mesti ndikon kecangkeman. Iki tanggal 9 apa 10. Tanggal 1 Dzulhijjah itu versi Arab Saudi apa versi objektif. Loro gak dadi wong alim. Loro kan. Mulane ora usah alim, loro. Mergo tanggalan Qamariyah ku mesti tanggal 1 ku mari geger. 1 Ramadan misalnya iso wae Saban takmilah 30.
iso wae songo likur. Akhirnya 1 Ramadan masalah. Tahu gak 1 Ramadan musmaleh? Jawab, ning Indonesia kae ora 1 ta. Gak tahu kan. Paling banter NU Muhammadiyah musmaleh mergo dipandu menteri. Kena Naksabandiyah sing Medan gak cek rong dino. Mau kena Abu Ki Jombang ya gak cek. Wah, yo cangkem elek kok ngono. Kok telu dino temen kok akeh. Gak iki cerita, kira tau mikir ngono tuh. Nah sekarang misalnya Arafah, dulu yang rame di Kudus zaman Batu Rehan kan karena gitu. Ada versi yang 1 Dzulhijjah beda dengan yang diyakini Batu Rehan. Ada penggemar beliau yang nganggap 9 Arafah itu belum, ada yang mengatakan itu sudah 9